Na ndingo gotenga kemuni ke gotukero kingete ati mabere. Ngakini no na ngakini ro ko ngaki rero ya bamuntu ebintu byasarekere. Ate mwanya bantu ndi bamuntu to bubura kambaro lakini no mwanya bantu ndi. Kuruma gantu akaumira na mutu ariko ande mechi twaragera. Twarurora batuta chisani chiche plastic bagatwareire. Baranganza jinde buriro na burambukire gwetere sani. Lakini gento ndasemye omurigereribo asenga kie yabono iga. Muntu takurigereria none yanga yane no beka tekoleta virusi. Efairo road na manyinga gete tokurusigwa somonkia aywa gotomukisumwa chigosoma ngaki kobisio gwate mu birchingana. Go senjire diuse go sechimentate. Bona bo muntu akaba manyerere tabwati na bonde buyega bunande gara kini nimbwati. Opimera amaiso kora gutige totige tigo muntu irunya gitari anye no rengwa ndubwate VCT room ndubwate rero ibintu no byo gupimana nayo manya no lepime nabo kugora ndo bwepima bwe ko manya no tegutaka abantu bagupima. Igone soga tia senge ncho karana chite kurigireria akero bwate silence yo kirite ayibweka yenteke igo gukwa ibweka kemu ngarura ngekero soga tia mangana aya nabako ba supported nonde nande gose kwa ba supported none chinkwana nabantu bande nande gose muntu ndo maite bangaini bonde nabagukwere guchiande ngaki nchuo egeke guchia okonya kera guchia. Right, muntu naro batayanga nabo kurara no muntu bwate virusi to binyora ekine kene nabo nabe kunyalikana lero twatwalira mariyogo na rororo umuntu ore positive nabo komanya no muntu ore negative. Ndu bwate yogo likoro ku brep omuntu ore negative yakunywa oyo ore positive nene kunywa lechaye. Wari abuna omo ko sexually super without a condom. Mancho marigereria Busi Voice nande ngo wakirambia sogochora guturigereria chinse chiga chia bono iga. Depending on the time you're watching my story, good morning, good afternoon, good evening. Bantu baruma bakurigereria mugano iga maybe mugaso mbali bakurigereria maroko mbali bakurigereria mambia. Ono depending on the time frame ukurigereria mugano iga. How are you? Have you subscribed to our channel? By the way, if you have not subscribed, subscribe because abantu bonse bali batete bakurigereria mugano yitu. Kuganinde ba subscribe bekara ba subscribe ako part of our family which is growing. Let's hit 10,000 subscribers and be one of the people but to create 10,000 subscribers. Chema kana tinkurukwa leronde chinsemo chia manga iganda se kenyoroge kuruku maskani bantu bali bachiri manga gaiga nabo oko manyasai ufanisi sky manga gaiga. I'm just close nasa onde maiga ase Kemera ward yego toka ime ya Kitutu Masaba ime county ya Nyamira. Lero ninde no musbati yomo oyungo chikwali baga I introduce yaribye kamalita ngakyakurukwa oyo berega komenya ne virusi vya AIDS for over 20 years. Just imagine she's been HIV positive for 20 years. Nande asaba ibeti nandale ready ko kwane story yae ko create awareness esa bantu ngana bakomenya no buriro bwigase matuka mange ekerwatia mashariti nabo igo ekerwanchira nitenga emburiro bomboro abantu abange babiri batali ko ba open to this kind of scenario situation abande bakumapema singinja depression rero tolina nyanchama uyigo chikukwana malieta eburongese enchirebo ikirano ngaki amenyire no buriro bwigasinga ke yonspi nabo igo ngaki ubima bwaye wabiri bakoba mwaka wa gasirete mwaka 2005 akamutigira abana batatu woni gabwata abana 6 ngaki amenta abana batatu barabunga kia condition yabereye na tolega iga boye karibu sana ya Nchama yole Mama na introduce ru Nchama lakini abantu mpaka niyo introduce ya bika manyene ngaki gorogwa. Sama lieta nguru kupiria Nyanjama George. Aiga sekinero kya maskan. Ase kyangu sublocation, kyangu location, Kemera ward, Nyamira county, Kitutu Masaba constituency. Masukani Village. Igotali maskani mna nakwana. Maskani. Asante sana sogo to karibisha mwago gaiga. Tuwabeire toko banga matuka mange tokoro mugano lakini chinga kinchiranja kumbe nabira nyalekane ngame matuko alinya sayanje tutomera nende
bebango ya Nyasaye tuikuri manya na ndera na Nyasaye bangite ngale ro litukeli yale na butoro mina na litukeli kitarikie kiga Nyasaye na lia bangite. Right, piria inkase no ngai. Ngase itere tombe. Uende school. Ambwane. Ngase ite ndo mwana Monica na tuti kiriama. Tigwa songete ku chasinke. Ega nywa mire no muga kuguru ku church omayo. Kote bango ngumabwa bwenyomo wekira bona. Kurse tuna bo ngabwa lengo biya. Yekira katika bere tukanda Nairobi tukamuna no muga ko tukanywa mana. Wana kero twanywa mana. Yeka ntamenya tima tukomange. Na bete mara dite 2000 ucho mwali December. No muga kanera ga 2004 lakini akaenda 2005 friend. December. Wana kuru challenges cha gete gocha kero mwako ya kwete. Negation nero ra kero musacha gukwirire family ngu watana nere njiragete. Yani bakoranga yetubene tia se family yaba singi tulimanyinga so. Bogima bukara twara challenges sana. Bakanje gita singa nganya nandi nkairana. Wana kuru elio ngachiko pimu ngara ruara sana. Nanda nyagitali nairana. Wana mwali ngacha gukura Kisii General Hospital. For that time nali yange kurugwe General Hospital. Kana iru General Hospital amaguru iga bimbete sana for that time. Kana maguru ya bimbete abana be college abakemti singu na gutara bale for kwenderia abakora attachment iri abakora bakona kumbata maguru aya. Kera bakona kumbata maguru aya kuna gukwana bale gesungu kyabo. Bona mbama tu singu gunde gesungu. Kera bakona gukwana kuna kubuli bale mwalimu wabanga teacher da city bin swelling of legs it is the attack of HIV/AIDS. Ndeke kankuna sana. Kuri mapema na wetengo mugako yone na gwato mukungu yo chira sabo kuro lengo murusha. Kenteke kankuna ngaranga nimbona te kupimu manya nga imberete. Bekazi ni anena lengo munyagitali ngachanga mwera sanga mzeya yuna abana be skuru bakwana. Hante yaya ikinke go chanda abana be skuru bakuri kende yose. Lakini pade kenteke kanchanda ngora yana sana. Akare nteke ya chanda ngora yana sana. Ngara kazi ni ana munyagitali sana mete ngara tambe geti byanere. Ngachanga chabone ga manga. Nganda manga hospital. Dispenser yange boni ga ile level 4. Kana anda manga hospital. Ngai koronga pimu na itali ku professor. Unyari. Ekara mpima kanti umane mungina yurwalite. Kamboli ngakibono. One for that time ngo konye tinda manya seminars kende tinda iruande manya ngae muntu ngo manyole. Hono kamboli ngakibono ngo chakunywa mariyo ga yarakini. Akante ya no chobe cancel duno kuyanya. Akana kun cancel ngora akana konga mawara amaliyo ye wiki bakanga chakonara. Enga ke into abato mugaka geto ku Matthew orenge ko ni kare abantu ba HIV/AIDS sana. Agachakangire semina ntangana Kisumu. Ekarangire semina ntangana Kisumu. Nkarabano na nche ya yo lindo chita nje bikanga rwale ta abantu nabange kweli. Kisumu nganyara abantu berwe ta abantu ole biya. Nje ngataba ya I will make an example buna kerikere Kisumu ngari nche ntaba ngaki amount of stigma. Bono HIV/AIDS nimbwate. Tigamenye bugimba buna butakeire. Kuruli na banya control tinana banya ndete komenya biya. Nyasaye nanchira ntubo gimu tomenya tasinga nchonero kotwa embato kwa yana nandu bwaro bonera to tenga mpyama Ngai kwa rusi virusi biga. Virusi nje bono ndatenga no mwako bwata sengencho na bwatu mukungu akandaka kwa. Na bugwa chitakonya ore history. Ngwa mumaete ni modaraja. Ya Neritu omira ntena robiri tukamanya na rende enyomeka ba. Anda batebeti. Abana babira batangani kera takwerest barabunga condition yabo ya afya ngakia. Tiari negative ones. Igachi to koko kwa after mwanya odira bana. Na babya lengo lakini rende tati immunity yani yalengi goro mono ne yaje mundate bono. Bono virusi bya mbya chite kumbwata mapema. Bono nyanchama nde kukwira ni mayake. Elio tochake step by step. Mwaka wako ni umeto mwaka 2000. Mukamenya nere mpaka 2004. Agacha kusira. Mwaka yo 2004 abana balenge mwabwata. Babiri tu abata. Abana babiri. Ayenkwa bwata bangao.
ose abo babere na bumwe bwate na butwa bwate ne ngikiagerete agacha kwene ku 2005 koru 2004 paka 2005 imetinye iga yonse ngikiarenge 2004 igasirete December ya 22 ndakaga kwene ku January 22 asenye chika kurete girigir mumwe mwabona ngolenge girigir nairo murita chikubweni agakwero abona semirobelieri arakati ye mirobelieri ekaya chingaki ekagera gutinde ku John January okay otinde kiro mwako go yaniriwe mochando kiko merete ga gwateba nga family nko nikile kitiro muntu abambara bibale ukorwa nyinga kiega nande nkibale ukubunia bamura mwa musacha bamugete bakaye baninge palio pamiti bakaira paka chese ngoli bakaria bono muntu te yokole kubori asenge nje tubwatise yende yose bono timati ngabaro chibaka nga chibasanga ni intamati kanya chibasangire basangire tinga banga gachire nyumba for that time lakini mbaga chiti nyumba yine mu murabu bagachitumeka muna ibirengerere byabo byalenge chikaera gonko bwate nyumba ya nyumba na bwate nke yalengire urabu lakini ndi gachika kwa so musacha atindike turende bakabuna bana nachite kwa gachiriye ngiya gotamete kutsenya Kento ganta medu seite bitina bya beta biregoro wono nkaranga asenge nchi bitine bya bere igoro byo kuna kumnyoka ni bwire n'abantu abamintu tiangende kanti mukenyo muno na ngao lakini nande nkenyo ranga kerko ruti maraba musaja toiko nyoma ekagara nande ngachikwira na bana boche boikire manga kwa bere go kurwara lende kwaigura mangana ibisongo byaba abanafunzi bake amtisi wapimiru na professor ekirago tebinga n'urwarite narago korete counseling yakara akamago gatebi gosago de to straight na korete counseling akamnyocha kongeresa nga ya no nigo koranyoro kurwarite ngakire ndo koro munina kamute ya nchirendete yole na mlio karoro ntuko na konyune tusukiria matuko anda akanyora bado ndeiguru ikagera kanga mali akante yugo chago chanandi tukulinga kena achite kusikia advice abantu bakora koranya kitali abo bagante itu yugo teba yugo yuko komute ya lende nyasaye karoro na butu na usukiria matuko agera tulenda abana lende bano lero kene nkiri yande getali goita tutara kulende turasukiria matuko wano gwatebere gwachire Kisumu kwanyorere seminar kuiranire elia karo iranete ko konyar wanchiranire nga bono nche no muntu le victim na anda na amuire komenya ubimo abukonya na nchiranire kagera ngaba recruiter tingende seminar yo agera nche ko somya bantu bandi alright elia bana mbabero bwate no mugako ngakiwono gutwara nda bana sitabono ngaigwacha kurusia bane negito bugimo bukandosia ngarro bugimo bokamenya nchibika bwandosirie kagera sina chite gochi mukumondogoro na bwate man friend tukanyoro mwana nere ande gatoka for that time mubero no bero monene natakire gutwara opesi munyagita ya kangadu besirende ngaya bona itakire nyoro mwana lende egero pesi yakora kiepungwe yero naikana nyora ikankarwara sana ngakiyo lakini kuruma ga target yetu tu batano mga komtunga etu kutwara bana 6 ari nya sato konyo tonyole batatu nande birengera bino byalenge ngatenga abaga na wikankisita bali tu atagete ande na bomba getista nande bali batatu yigo abaisiki batatu bamure batatu wono mwana gatatu ndiyo chitokonyora mwana gatatu nchitonya 2012 kuri 2005 mpaka 2012 ne man friend yao aba bande bado no mwako yoyo bana ngaki alengera isia kugendera ne relationship no mwako family nja wa accepted in that kind of way ya so musacho nere na bwate nere na le kwende na bwate failures nke ganja njera nitenga bona menta bana bande kurusiko mba pingete mangana ye binyironga ono mukungo iganga kialega muntu tayole ko pinga sengenjo bana abukuru nju musaja akakwete nanya korra muntu be family ye ga kondetera no sauni ke bande useno ne ke biti na kiaga kichi shinke kuru musaja akakwete nje ngangante na bana upaka bunu tuikere mo ngwano iga wacha konyora nera bana agreement ya une yarenga kialinga agreement ya nenga tuikia bana bali target yeri ntagete ara furende asitokonyara konya na tokonyana wo kwigwana ntenerenga nchino mukungu ndi buone aire na bwate bwoye nere na bwate bwoye mungu na wemo yale karate tebyangi relationship ya one nenke yende ntuntu bwate bokongunero bano mungu ina bagwikaga gonkwani bano chira banku bangana endo
Elioko endoro nere nkwa maite status yae. Status na chimaite mapema before tutara chaka friendship status na chimaite asengenje tukachire clinic yake omumira na se clinic okay ngaki community yako ireta after bono kwanyorera abana kurusiko after mwaka kugasirire nandi bamaite ngano bwate virusi original home yonja abetenja twari to muchando lakini ya community ero abantu mba supported muntu nabo konyora muntu ago support ni ndagira muntu go support no ene nkwano no health tokia abantu mbale bandeterete ikageranga nchinga cha gutabuka ngacha kwimukirire guru na imukirire bayo bale gotanga mungino kwa bairo bobenga kyo komenta abana mugako osirire chinkwana ngokwanu chiale lakini atirongira stino bale gukwana abo bale gukwana nandi bale go support kende abantu bale go support mbali bale ngino innocent nandi bote gukwana nabo bale go support mano abana bagomba maite a condition yao abana bane mba maite bonsi nandi nimba reported nabona abana bane bonsi bametero na babake nabo kunga mama elioko kwanyurira bakonyora nga amachaye imba maite twange process ngakiyo chiyaba medical ngakimwate betu ngakimwa ngakiye kunyalika nende kebe asumuntu tamanyiti orisko gaiga maybe bwate birengere nabo konyora naro bwate virusi tabwate no emwana kalengere tinga bono nche bugimo bwana obweretega kara twange process egento na chako soma katika birega ngano twale virusi lichi control iko lendo mwana abe negative ase enchere ndonge gente getanga ninda tebe abangina baminto ekero kwabere molito igota kere kwa nyagitari kwale nguchi nse amochonsi agera kwa manyunga no bwate virusi ebi wakonyoro no bwate virusi ebi kwagwa amachiko ngakyo chikolendo mwana yo chikonyora nande before taranyoro mwana ya semitinye kianda enchira amaliyoko naro kwegwa egera tunso mwana uri kalenda tawo chigutwale virusi ebi na kero mwana yo chikomonyora nita kero monyora asinya gitari naende munyagitari kaligerie gitabu kelikiao amatenga nole positive eliyoko ndira kubeta egera no enda in labor for many hours teigo chikonchora mwana uri gose abe positive abe konyalekana abana abange atipati nabo mwana akoba positive asenge njo omongina akobina ase chinsa chinyinge naende omwana uri obya carelessly obwatirani buna amanyinga ali buna bana bangina nka ali nkorora bangina bamatino ngira obusinko bekwere mongina tamatinga muntu yo ngakiale era no koboko kurumba lyoka ekina kinda tebenga nitakeire omwana uri oirwa mokungu oyo aenda oewa malioga akumulenda alinda no mwana unabona kero kwanyorire nga no positive chintetera nchiro koewa kwana kunywa egere chasuri yo mwana egere nchiko chikobwato mwana selira ali asakala senyongeri yaye nabona kero kwanyorire mwana oyo iga lichikondro koewa ayo monyene kwachora nga nyogotete kogonki omwana oyo okomogonki mitinyi sita na malioga ajaye nkomore eliogo ndiro ko mwana ne Philippine yaye nero ko mwaga sira bukalya na ndi buno mwana agule nsega agasira bungaro ko mwa egera gasiri obuchafu bulionye saa singine oli bintu binde bichafu byasibya egera omwana olio kina kare healthy na ndi ali negative ekere ko nyale kananga mwana nko bale positive into abayibo to contaminate omwana yo mwacha ko positive asengenjo yogo tabwata machiko ali atakire singe njira makonyora ngokaniringa oikira chitariki echo takire gotokanya gitari chitariki echi naliyo kareka chitariki echi enda ya chakire ko binali bagubanta kwa nyagitari naliyo kana sebuo oganyita bangi nabache kuna kuna eyagera ya contaminate abantu abange nande yagera abana batwale virusi abange nakiya kora mwana kubyaru ne virusi asinge njo njenda tebenga it is carelessness yo muiboli ekero mwana kubyaru ne virusi ko maete status chia nga kiole igo bwanta ka ba very careful egero omwana yasinge njari innocent era tamaite kende uramulinda asenchireri yaye takeire na abande mbali batayikuga ninga abantu bamanyanga nkunyu bali lyogo osesa singino omuntu contaminate omwana oyo weteranga abantu bande ngubuli bali nkyo omwana takikonkera ngakyoko omwana ndagera nini bona yagora omuntu nga uchaka ko omwana ndagera asema tukali ataraika uchaka gutigera omuntu omwana asemetenyire tatakeire netakeire omukungu kolendo omwana na machiko oiko buri omwana oyo asemetenyi sita boronge omulende boronge na komogonki boronge na machika ali atakeire nilyogo lyayo mwebuya egera omwana otochiko muchanda egera chigutwale virusi bya tamatinga byarwete
ina richiko na bwateti ekagera abana ubane bonsi bakaba negative naende I praise God asoko nga chinguru na afya erengia yakora kubalinda nchibe katina kunyara. It is true God is will and God is power. Okay. Tumaitu muntu na rero tamaitinga Marioga ega nga kya kunyew nga kiura tu resi guru by the nande kero ko abanta bange bali bagotebanga Amarioga nabokotuma otakiro nyonye nsambiri nga yagutuka koni wale twange process ya Marioga. Process ya Marioga ndatebenga Amarioga ekubwatu nutete kuyanalia nabura yanali maambia lakini chinsa jironye nsambiri na ndonye kerenga nsa moja ekero ko ya Marioga yo kero ko yanchinsa chitarenga naini ngotwarale muchando naboko nyoro mubiro uchakire nayo gwekoya yani nabwata chi reaction gitekero gutuma ni chinsa tatakeria atuma ni chinsa igata kere chinsa jiri exactly virusi bibogete byanyore lyoko liri byakira yako gerekero byabukire no nyuri lyoko liri bono liko babusa senge njondiri cyo kubikira ne process yo kunywa Marioga iko montanyo Marioga ya burunge unatakeire tali yo kunyurero wacha kunyuma mbiende kwatabuka kwanyura nsa sita utata litatakere kunyuka sa stage chinsonya nsambiri ya mambe ane nsambiri ya mambe nabono nchende kwandene ncho manyene nchili yoli ane naro chinga asenge nchike mambe nabona nyona asokire go chandega paru ankura agenda tole omuntu nabona gwasokire ke paru kikwebire tuchiti kunyuryogeli njengarangeli ane ngolira ni butuko ngayere ni butuko sambiri nande bakabutuko sambiri na nkubwatiere amanyinga yo muntu bunale umuntu naro kunywa ntetera yemo nabona na yemo nkunyu asenge nje fairoro diane mbiye gosoma abande mbali bakunyuma ambira marogoba asenge nje amanyinga abo yani nali nsenjira gete ngorrekana kopi sinjire chikorrekana so muntu we oigo kwa gukolengana bunu amanyinga agoteba wa tumekireria eta likorokwe viral road ekinki viral road na amanyinga gete tokurusigwa somonkia ayo agotomukisumwa chigosoma ngaki kopi sio wate mu birchingana go senjire diuseti go sechimentate kwara talire kenyuro kera gwante inga bono you are a champion na ndego champion awareness amangana ega virusi ese kenyuro kwara nyorera abantu babwate virusi biga batatagite kumanyikana babwate stigma batatite kunywa Marioga ngaki experience kiabe na ara nyorera abange mono na ndebu nabone facility yetu ya Kiangoso anene nje bagutumika kuri default asiechiga asenge njo ya obosemi obwane ngo ntumika bale mono nande nara akonyira abange gwetera ugwesoki ukukwana ne sogeti none kenyero manje ngutarande bakabali bale nsepi rero bagotanga bamenyete iguru ya nyanchama akiki wana liswali go chanki kiagereta yoga so igone sogeti asenge njo yekara na chite kurigireria ekero bwate silence yo kirete ayibweka yenteke igo gukwa ibweka kemumi ngarura ngekero sogeti amangana aya nabako ba supported nonde nande gosekwa ba supported none chinkwana nabantu bande nande gose muntu ndo maite bangaini bonde nabagukwera guchiande ngaki nchuo egeke guchia okonya kera guchia right muntu naro tayanga nabo kurara no muntu bwate virusi to binyora ekineke yani nabo nabe kunyalikana lero twatwalira Marioga narororo umuntu ore positive nabo komanya no muntu ore negative ntu bwate Marioga likoro ku brep elio kunywa omuntu ore negative akunywa oyo ore positive nene kunywa lechaye wa area buna omo ko sexually super without a condom lakini when using a condom nabota ikunywa yo lyo gutumika prep chito ikunywa twana bekunyalekana na bekunyalekana mumanya no muntu joma tukamange sana turwa Marioga yirero ARV echiga ngoke ichire virusi ebiga ngoke ichire kolengana buno go chinywa sichinsa chiri chitakeire lakini nande ngomenta chire ekero go chitumika carelessly nande go seko ero gutumika sexual partners bare different nande bare victims narongo gotitaminiere okay era to kanarale no muntu obwate virusi namanyete nchembu yande lakini nalia raisiringo umuntu oyo iga nabibwate gusema mbiyaye ngakingo kora akero kwa dia raisiri onya 72 hours nchiraera igo kwanda nyagitari elio ndoro tukura kabep olie agweriri goita bono
before 72 hours. Lakini gweta ni abu onya manyinga okari gakogendana nere nabura nyore kwa bitwari. Immediately. Iye gutaka kwanda nyagitari immediately after kwa realize gose after kwa korira mangana ayu nando tukwa gwate any safety okoyo takire kwa nyagitari. Protective measures mapema. Anto tiga upimira maiso. Gupimira maiso kora gutige tutige tigo muntu iru nyagitari anye no rengwa ntubwate VCT room ntubwate rero ibintu no byo gupimira nayo manya no lepime nabo kugora ndo bwepima bwe komanya no tegutaka abantu bagupima ndiru bandi achali gotebanga especially Kisii County abantu abange boniga basaya nigo bwate oboruire oboiga bwa bukimi ya nkiura kwanira basaya bakurigirire tibono ya advice kiura ruche sabasaya igoro ya mangane boruire oboiga nande nkyo nae bono kwa biro muntu kuru awareness nkiura bate ncha sabasaya igonda tebenga omusaya uratake komenya bya sobogimogo igara tige sexy yeiga pakenga kiyaye ikerie takeire bande ne partner yaye bapimwe nande kera nyari kanenga taikunyara gutiga baka enga kiyaye ike batumie female condoms nande ntubwate condoms chabagaka babe bagotumike binde ebyo egere obogima basukerie kaba bapimu baigwana ne partner yaye banywa manerende nyanchama toikire bwo nande gwatwariga ni gwatatinge nyombe yiga abantu bakwaga ubugima bwabo ngibore ngasiki okora nande karukura ko ukwana baligereri baito nabategereri baito nkiuraga nibagokonyaye nchiga kire atindi gukora kende no koboko no kuroche koboko na changa umia ukabe kuchichuma wana no ene yanga gusibi wana buna bachukura barana bakura sibi ekera bataya monone kondonkuru nchana yemo gondo tindi kulema ndaru etia kondo na monte nene lakini nasa era na bwate mirobili yaye wana gentungo chinara kora ne community promotande na ende nchengura ligi defaulters ekera ngo iki default ya nyagitali ngwa kanunda bese kuru 150 yo wone target ya nekera ngo defaulters ya banyo bale 10 oikango takana ira November 3 November negere rende yang sana silituko defaulters mbali babwatoboroire lakini batata tikunyuma lyogo ose yani batumire chinga kyonyore gocha tariki 10 oikire bakatare 20 taracha tare 30 taracha oine no tukumuri akaroko tamakwana barabunkiye ko bago default yani abange babo bakurangeresa nga umunyagitali yako baira bobe lakini nende ntuacha tukabakwana lero ndo chabange babo baitabira niringo chabale abanyagitali ntuacha tukabakwana tukabate ya default asina moto tomatu abali ebagate amuko barashi bobe lakini nende na barumba alegesa mbiya bale lero ndo chenga ndo wa default asmano kwa nyore chinka omugakale negative mukungu wale positive gosi mukungu wale positive mugakale negative echina chingoti na chiro chie nimbwate abange mbaro konyoro munginale positive mugakale negative ngakie konyaleka kobo discordance tos kobo discordance nabe konyaleka nanga mugako yara mbiyale munginale positive nabo muntu naro kwa positive tali through sexually determinants lakini nende nabo ko mwana ko byarwale positive atamati usinale positive yamanya wikiro chire buwaye mwako munyomirale negative bawo chikanyoro mwana banyora nga mungina amakwenda lya matangani abwanchani buli otangani mwaka nena bakwe ka umukungu kabere muri to tigara amokoba nere go chinya gitalia bararengwa okolengu kwanyara ngo mukungu abere positive mwaka abere negative enyombe inawe ka begasia nkongu komenya nabanta lakini aserero okomenya nkorororo asenge njo nitakere mwatumeka obasemi bwa nyagitali onye tukunyara gutumeka condom CH nabo gutumeka prep egero bugima bwagendera yasinge njo tukuna gosari mukungu lero ngo yari positive nande still nana bocha kanyora nando yori positive 90 alright ebyo mbibiri ko bakonya eliko connection ngamangana yekire sabanta bange account government ngo bayikirange kuseyo ndebwensiga konyara muri assistance yonse na nyako yanyora nonye na nyako nyora assistance ndeyonse abo nyako ibolinga igo umuntu nabo kumareli umuntu webirusi yagende komenya mya gaming nabiko nyaleka no kumareli onti asengenjo
okwebeka kwane unanye begete saa singine nana korokana ko munandore kainega na bora atebe nga saa singine ine njira yo kuriera abantu barateire banga kuru musacha yaga kwete nga cyatara kwera ku mwaka 2005 baka sai enchira nyerendete nerege egarete ntarakwa tingo ganinga nintagete basacha mbata kera kin tingo ni musacha kere litu kongo mungao ebina biro binkoleta bire changing of sexual partners ingoleta bire discrimination siketa somobere yagera birusie biamenta yagera none condition yawo mawas none opportunistic disease ende gocha ya etasole yanyara gwakure bwangu iko by the way nga togo judgment kuruso kuboligera lingo na bwate virusi aya ukoligera likwa ongo komanyanga ina bwate virusi itabwati soronga asio muntu yabe tested ndiko pimira maiso ago pimira maiso bana bo muntu akaba manyerere tabwati na bonde buyega bunande gara kini nimbwate we got test yo muntu manye kumanya nabwate through amakwende anyagitari mancho muligere no gweta mangana to kuona gana piria. It's a kind of education interview asinga njoli tukolera tukumanya family nchire chimenyete ne virusi nanda abandi baisokiri abandi batali goisokia abandi babwate stigma abakro kuchi devolters bune chibuna koigura mangana apiria ko eresa gaiga kwanyoranga enka ya sirire singa ncha abantu batali goisokia at least banyo maliogo so ustaarabu nego ndubunike nandi koigure ngana bakonyora abana nandi babe negative nandi nabonyora ngo nobwate HIV obwate partner meaning na moko genda konyora abana elio bogima bwino bogendere ko ba obuyase community go sasa obumete ase enkai bono kwali ko guri bageriga o advice go sine county government ekara kwali giri mechando mo ogwetera kwarara abantu bagwetera ase kwa beriko gweta inkyura batebi barashugulikira sabantu babwate condition bune ya ase county government njenda atebe ngagakia serikali yeto ya gukorora abantu abange etomenyete no ne virusi ebiga na family te yo lero nyeto ayonye omanyana yeto bibwati onde naro bibwato mino naye gono chandegete etoligera lincherende asenge njonga kiende mbaso agati nga abantu be virusi bakonywe ubukaika katika bero bugasire rororo baigore tos files kurumagegere batokonya batu support no embesa yokonyana ne biashara egera abantu twetenenere ntona kuganinga twana gokonyi kuruchinse chinde tingo boli ligasa bakungu batigiru abatakanwa umukunaro ubwate niya yoko konyora abana kurusi ko afite mwako yasirire lakini abwate stigma ringa wote family rakwa nabande bate ngo yara abumunyaka kirate yabantu gure condition bona bera toko mwako okuru gotiro mwana yoma eliseri elimo na bali bwato bakongu sana ekero bwate eliseri mo nandi yatekire igobona nabo boli mu bwabo ikero nabo shambuliwe njigo onda advising na bakonyora abana bali ekerengo kiri kunyara kurageria na kunyara gusoma ase birengere bya kine kiri ari na chere ina chere ari wiko manyane time ndo chokona chere kinale advice asare many but that decision is for an individual de wale ngo mugaka yeso mugaka na bako yeso ne bibilia gote abango mukungu boronge igo kwira na seno nyomo wono ntoira neti watine kiro musacho urochenga kiyo chakamanya pira bana nanda manyinga na bagwa kaigoro na basacha mbanya kukulima bonsi bayara na bakungu bayukura lima bonsi bayara ngaki wonto kora lende boyfriend na ndengo gotenga kemonike gotukero kingeta etima bere igo bako ibisabo bisingo kora bale diga bakore maisomo rore emanyekane diga bakora bo bisi bona beta kere tuyasokia asengencho ama yanengese numubura kandi yes nande ngakinere no na ngakinere ko ngakirero ya bamuntu ebintu byasalekere ate mwanya bantonde bamuntu to bubura kambaro lakini no mwanya bantonde no kuragera nkurike kwenda mwanya bantu kuragera na mwanya bantekera kwaragera ndi gutumere nyasi cyumuyi rene ekaro mugaka sirire abantu mbale kenyoro bagwika bataka goso nyumba kwanya kubanya oraga se community ngocha bale lakini wiko tu ale stand iga bange mbaro bakabenka imbaro bakabenga mbatagete bakabaisiko mbatagete bona competition ingo berega na kiro muntu nache na fuse cha na kiro muntu nache ne bintu bya buna ne merobeli yaye buna ko ngaina ngana igo ko tu ale stand yawe yo jibago de muntu na bago choko tenga tukagara kwa sukari ai bona kwa sukari ngita kwa sukari chukunyu
tuma dibirengereria binda kabwate gocha na mambi ndi nando nyoro ndi munga ona ngaki ya ngaki wata gete nga egento getente ngore kurwa mentera ni buga kende gocha buga kamugati akwirira abantu tukama dibirengereria bya kabwate ekera gocha gwesoki ngambirengereria gitabwate kwara ndi chibesa chitarinke at the end of the day kumbe gacia plan ya bwate ne ngao to chigokora kurwa saiga mwancho muligereri piria natebanga gacia ukora no kurigichi devolta at least bamukonya na 150 nituko nande nabe konyarika nase nchira ya mona bora atake komukonya nande rocho isokiri ko make awareness ngo boriro bugambororo nana bogwita asumuntu otari kubwatia machiko nana bogwita asumuntu otari kwesokia aende nyagitari aruari gusabwatia machiko ya mariogo nabo ko musupport asinchira ya muguseyende elia bugimo bwaye bugenderere piriante toru namba yawe yesimu undora atako consult undora atako konya undora atako top up libese ndonsi bugimo bwawe nyasaya agokonya ego babyego ero namba yawe yesimu namba ya yesimu yere 07 94 280 716 07 94 280 716 maleta ngaki koleta mpesa amaleta mpesa koleta prio mai ase bali bago discriminate abantu muntu ko te ngana bwato boroire bwa ukimwi kwa mo discriminate kwa mobwa uko igungana no kuragira turagira nere ngakiura bate kose kwanya komera na bintu bingi byo asa abantu bande kose kwanya go stories necho kuruma gantu akaumira na matu ariko ande mechi twaragira twarorora batu utachisani chiche plastic bagatwareire baranganza jinde burero na burambukire weteresani lakini gento ndasemye umurigereri asenga kie yabono iga muntu takurigereria none yanga yane no beka tekoleta virusi na enchire yemo kolengereria abantu nge virusi ekero birorora so muntu ngamwe bisinere ngankurwarore binte bimbiri gochaigo igo bigo cha senchire ngao kolengana muna twarese kurumaega ase sharpens turatumike naye chiro chito sange utina minutes abuno nabo birigo chaigo lakini mangana ndenga yanga na kende ibiro bimbiri go swana na igo none ndagira na turagira naye sani yemo birigo tambukira wikirabo na ndi tiga tuancha abantu aba minto barwarete ase njo tari wancha kwabo no nayo muntu bisukali na bakonyo yanga naye no rwarete naye pado go no gwato muchanda ase njo pado twensi na mali goto uyaranda medication nande ngolenginga no twaliri bagali gocha ko introduce bali bamete special families yo positive no ndo negative at least twaliri bagatukwa na barabu at least na bato experience kiabo ni njemba ya muntu yo musibabire okay egere abantu abange bamanya awareness right umuntu muligere piria o share ni into story ya and by the way entongo kusaba kwaligere story ya piria. She's one courageous woman and a very open gocha story. Oshe story yae about awareness yamangana ega yuburirwa HIV AIDS. By then aboko musupport asenchire mose yende. You can just help her. Enamba ya seminary yitwabe kagawo naboko mukonya. Asegen tukendi yonskirinya saranche iliyo aseseni agoseseni nae. Abana ba ngai baikire. Omwana ne sai naro junior secondary. Unero class ki ura abandu ba course. Abandi ba course. Babiri ba course. Abandi junior secondary bale. Sai yo school wale grade 8. Oyo ni grade 5. Niko na grade 3 na niko na PP2. PP2. Abo kubasomi wetera chinguru cyabo senchire ndiyo nsinsa gose. Nyasa. Uchole kanisa? Kanisa ngo chinde. Kanisa kyokani? St. Rita's. Catholic. All right. By then abo mu support. Na abantu bali bwate byombe bigo support ye CNGO chiko support ye abantu bange bana ba contact me editora nchira kitora konya bange bala sebyoro elibanyore enchira ngisara ende kubasini asubu mubuya elio awareness yegende kuranda sabanta bange. Timot kende comment kurwa saiga timati ko sepiriano gwate ngana lya uri mwari. Ase ni JS juwate bire ndubwate certificate. We are more than 150 people. Ase nyagitali to ya Kiangoso dispensary. Ndo wate certificate. Kubale rugo tokonya na baba go tokonya. Aga tuna usukiria abana. Kene kyanenda mente ndate ngambya mona sugo chaiga. Abanjo bategera bina muri geretie. Na omuro chinya sasa ikirie omuchoyo iga. Asomo yobu wancho kuya na inwe.
Kranya sara bakune. Na mo support. Agera naende mente gwitania iga. By the way, community njamu agachere nyomba konya mete mwangina biara. Nyomba mete ya gweta agasoa mwangina biara. Maumino nare moyale. Late. Gomo ayali no kwara menya matukama. Wante nande bitina bikabe binge kabidi wono onganya kurwo. Bitina na mbona na bita chitensi ya malema yuna tamanyete iga. Malema yantu ateiri. Wono nande korekana ngababura kantu iguchwanchu ase abantu bande. Batutwalire bintu gete. Yani clutches gete. Ekero mwana abire ngukinira ake. Clutches sigo chaka. Ko bado no enka murembe tuli biye. Murembe toyo nonya. Mwana ne chusi ne chera rwete Friday. Mumuro yo kwarara. Turuwe bitine bike byo kwiranirani. Lakini ndenda senje babwata chibesa na basume to mwana bakamukuna bamwegeti. Nona murisiti busongera mande ichuma. Ebitina byanka wetera malemo. Tutateiri. Na ande bana bagatanga ntomanyiri. Mwana makongo. Sango barwandira ali nandi matenga nyasango kokonya ali bintebi. Nando ndebo ensi olisko gagora kokonya bintu nene ba advice. Sinjirema. Nandi by the way nyumba yae muna okaro kunyirigereri. Community kwante ne community yakwa gachira. At least nantira era. Ndebo ensi oraga ni komokonya kole nyumba. Kubeka no flow kwenye kukore ko ibintu bin budget linene. Wante hizi budget chibesa ngire igoga ni iri okole nyombe. Mtu ala 50 na wanda iski. 50 na bagukora. People I know you will support Piria Senchera Mosende. And Piria gago chikunga kresi next time wagontenga mark na idea story iri gwakorete abantu bankonyire. Na inche mbakire ngambi yamono sinje mwakonyete Piria na inko manyanga community yete agusi voice ngo konyira abantu asenchera Mosende. I don't know nga no watu mugana turashe. Anya kubwata mugano ora tutaito to share, you can call us with the number yete simire gurugau ndo bwate kenda rata ko share na intu atrisi abantu banyora awareness ese ntekemo nyako gusumbuliwa na mangana yobole mu mwana utara ende school marwire, you can just call us asenchera Mosende torenjera kitora konya nelio community ya usi koleki mse bagusina abantu bwata moyo, especially abantu bakurigire megano yeito babwata moyo bakonya abantu bamwabo bawatenga konya yo mino karoche elimambi na era kembi muno kale moyo yatumbira nasi mugano go chanche mark 19 kurukwa egusi voice.